Le panneau fait de secondes de Kennedy. Attention pour le premier départ de la journée. Quelques petites secondes. 13 secondes. Ouais, c'est nickel, mec. La fameuse table a carrément sur l'initiative. Ça va à la table, le patron va aller. Avec l'actuel leader, eh bien, c'est Ludovic Monclar, je vous rappelle, qui est leader puis au classement provisoire. Avec le... Vous pouvez y aller. Allez, attention, toujours 15 minutes de deuxième tour. Avec cette catégorie, donc, Open, 15 secondes. 15 secondes. Non, c'est rien, c'est rien. Ah, je pense que c'était tout le point de vue de la sélection de départ. Dans son numéro 82, Mathieu Petit. Voilà, c'est le départ, Torsignac en deuxième position. Et la troisième position, c'est tout ce